Bang, sebelum ane mohon maaf, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Ada apa nih, Bang? Ente kedebang kedebu kedebang kedebu gak karuan. Lo kalian, Bang, kencingnya babi gue pada belingsatan lantaran lo datangnya pagi. Ada apa, Bang? Eh Bang, sebelumnya ayo mohon maaf. Kalau memang kedatangan ayo pagi-pagi begini membawa rombongan segini banyak mengganggu ketenangan kampung Abang, Bang. Iya, itu jelas ganggu, gue lagi yang pada tidur daripada bangun keberisikan. Tapi Abang asal tahu, Bang, ayo kemari bawa rombongan segini banyak tujuannya baik, Bang. Mau ngapain, Bang, kalau baik mah? Eh Bang, yang pertama, Bang, ayo mau silaturahmi, Bang, sama keluarga Abang, sama warga di sini, Bang. Oh, cakep itu sih. Terus mau ngapain lagi, Bang? Yang kedua nih, Bang, yang penting, Bang. Abang duit gobangan beliin lemari bawa sepikul kelapa muda. Ayo sama rombongan datang kemari, mau nganter si Raja Muda, Bang. Oh, mau nganter si Raja Muda. Iya. Mana mukanya tuh? Ganteng Oh banget, iya, Bang. kalau ganteng sih. Sepikul kelapa muda, Bang, beli lemari tutupin kain. Lo sama tuan muda datang kemari mau ngapain, Bang? Emang Abang belum tahu, Bang? Ya gua nanya doang. Eh Bang, paya matang belinya dua, Bang, bawa ke kota buat begawa. Ayah datang sama tuan muda, mau minta almarhum Bang Ujang punya anak perawan. Ya, mau minta alma anaknya Bang Ujang. Almarhum, Bang. Made kipe lo made rabit. Emangnya tuh ponakan gue tuh jomblo, lotong yang bisa lu minta gitu-gitu aja, Bang. Gitu, Bang. Eh Bang, burung kenari terbang ke awan, Bang, terbang ke tinggi susah ditangkap. Kalau emang lo pengen minta anak perawan, emang di kampung lo gak ada yang cakep, Bang? Banyak. Cuma nggak ditangkap, nggak kebagian kali, Bang. Ya, jauh-jauh amat tuh. Eh Bang, burung nuri jangan ditangkap, biar bernyanyi di atas dahan, Bang. Tadi kamu ayah bukan nggak ada yang cakep, tapi Bang Budi udah nggak tahan, Bang. Ya, lu udah kayak ngapain aja udah nggak tahan. Jadi lu nggak tahan. Katanya sih begitu, Bang. Eh Bang, nggak salah, Bang, ente beli lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya, Bang. Nggak salah, Bang, ente datang kemari, tapi sayang tuh, Bang, perawan di dalam udah ada yang punya, Bang. Gimana urusan nih? Bang Budi, lanjut, pulang. Lah yang punya ya bapaknya, ya. Bang, kerucut kuburan Cina, Bang, kuburan Islam, ayah yang ngajiin, Bang. Ayah nggak takut perawan di dalam ada yang punya, diem-diem Bang Budi tetap mau jadiin, Bang. Wah, mau jadiin juga. Eh Bang, kuburan Islam tuh emang lo yang ngajiin, Bang. Batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lo pengen jadiin, lah kudu ada syaratnya, Bang. Oh, pakai syarat, Bang. Wah, sekarang zaman pilkada pakai syarat semua. RT aja pakai Pakai syarat. Eh Bang, ayah kemari udah terlanjur basah sampai sini Abang bikin susah. Jangan sampai nih rombongan sama tuan muda ayah merasa resah. Sekarang Abang sebutin semua syarat-syaratnya, jangan sampai ada yang kesisa. Ya, jadi lo pengen tahu syaratnya, Bang? Eh Bang, pohon kelapa banyak seratnya, ambil nanas ayah beliin, Bang. Kalau emang ada syaratnya, jangankan mobil Monas ayah bawain, Bang. Oh. Lu denger tuh, lu denger. Ayah bawa Monasnya. Lo ngomong sebelahku lo. Udah izin sama Jadi Abang. lo pengen tahu syaratnya, Bang? Coba Bang sebutin. Yang pertama nih, Bang, apa tuan muda lo udah bisa sholat? Yang kedua, Bang, apa dia udah bisa ngaji? Yang ketiga nih, Bang, yang kayak gini. Yang apa ya? Ah. Kasih tauin, yang kayak gini kira-kira dia bisa nggak nih? Hah? Kencengan dikit dong. Belum ngopi. Oh, kira-kira tuan muda lo bisa nggak? Abang, jadi syaratnya satu, dua, tiga, Bang. Nah, ini tiga aja dulu. Tangan dong. Eh Bang, pohon karet bercabang tiga, kelapa muda kulitnya basah, Bang. Abang kalau syaratnya cuma tiga, insya Allah tuan muda ya udah bisa, Bang. Jadi lu merasa sanggup, Bang? Insya Allah sanggup, Bang. Rumah gedong, Bang, atapnya bilik lu cabutin tuh semua paku-pakunya, Bang. Mendingan nih, Bang, semua rombongan lu bawa balik, Bang. Sebelum lu dobrak palang pintunya, Bang. Jam 3 udah mandi, Bang. Lah, ya bodo amat lu pikirin. Bang, Daripada rombongan ayo bawa balik, mendingan pulang tanpa nyawa. Ya, lu kayak zaman dulu aja lu nyawa pakai ditaruhin. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping biar terang. Lalu kalahin dulu jagoan gua satu persatu. Lah, ada jagoan di Lah sini. iya. Lah, Bang, lihat bintang berawan-awan, ayah hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan, ayah adepin satu persatu. Mana jagoan lu? Lu nggak lihat. Lu nggak lihat. Takut, Bang. Lah, yang ada beraninya. Harus cebong hanyut lu tanyain. Hah? Mana? Gua ngasih lap dapur. Ya, Wah, lap Eh bang, dapur. Pondok Gede dulunya angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Lalu kalau bawa jawara yang sekarang, jangan kayak gini kalau cacingan. Eh, Biarin. Nih bang, hewan aja nih. Kalau dikali cacingan kan emang benar. Bener ganteng. Nih bang, jagoan gua. Kira-kira dia sanggup kagak? Tanya. Sanggup kagak? Sanggup lah, Bang. Lah, udah lu lawan. Yang gini, Bang. Ya udah. Nah, ini mah kerupuk rendam air ini mah. Yang kencang dikit bro. Tuh, tuh. Nah. Nah, ajar terus. Lu jangan sampai kalah. Bang, lihat ke mukanya. Ya udah biarin. Emang mukanya udah kayak lontong. Nah, nah. Ya, Out jangan kasih gua. kerupuk alat lu kasih bang. Belum ngarep, Bang. Alhamdulillah kita menang ya, Bang, ya. Menang. Dari mana lo? Nah, udah masuk, Bang. Masuk mana? Eh Bang, pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Atuk kalah ya nggak bingung, masih banyak jagoan yang lain, Bang. Kampung, Bang. Eh bang, begitu nempel di kayu jepara we bang, listrik tong gua lu kira gue. Lu jangan banyak baca, jangan banyak bicara lah. Lu kalahin dulu jagoan gue. Masih ada, Bang. Yang tadi aja belum kalah masih ada ya? Hah? Mana Bang ada? makan sate burung perkutut lihat yapung terbang di awan, Bang. Emang lu kata gue takut atau manusia kampung masih gue lawan, Bang? Ya mana coba gue pengen jagoan lu? Ini. Gua kasih, Banyak bacot dia itu, Ya. Bang. gua kasih yang bekalan dikit. Eh bang, ziarah ke makam wali. Ini jawara ke tukang gali. Eh, kita kalahin lu. Ini masih mau ngelawan gua juga, Bang. Ah, peci gua warnanya hitam bang, nggak muat gua paksain. Sebenarnya gua benci sama orang berantem, tapi apa boleh buat kalau lu yang nantangin? Lu hajar gue. Bacot tuh. Lah, ya. Bang, jangan kalah lu. Nah, lawan terus. Hajar aja. Jangan sampai kalah lu. Awas, coba. Awas, coba. Hah? Eh bang, makan soto di atas meja, tambah buntil jadi 5.000. Dia jatuh emang sengaja, masa kalah sama penjual jamu. Eh, aduh, sabar. Kecil jamu. Eh, bang, pukul kenong pakai uliran, bang. Jalan licin kelindes kereta. Lu kalau ngomong pakai pikiran, bang. Jangan sampai batu cincin milik gimana. Nah, Set dari orang udah mulu nih. Bah, bah, bah. ya, lu sama anak kebo aja kalah. Gimana bang, ayo boleh masuk, Bang? Ya belum. Belum, Bang. Makan nangka banyak selapnya, Bang. Makan mangga banyak semut hitamnya, Bang. Jangan lu sangka gua punya silat cuma buat olahraga, Bang. Yang buat berantem juga ada, Bang. Terus jadi, Lah ini masih ada anak kebo. ini gede doang, Bang, layu. Layu. Bangun kata layu, pergi ke pasar Pondok Gede, Bang. Anak kancil mati di tenteng. Nih jawara gua biasa ngelawan yang kasar-kasar, yang gede-gede, Bang. Lu mah semua anak kecil yang enteng. Ya. Gimana, Bang? Nggak ada, Bang. Lu udah capek? Halo, apa lo? Lah, yang ini. Ntar dulu, berani nggak, Bang? Ini nih, tuan muda nggak masuk nih kalau lu apa nggak jadi nih. Lu nggak bisa jatuh, lu nggak bisa kempesin nih. Wah, harus masuk, Bang. Kalau kagak masuk juga kita paksain aja, Bang. Ya udah, lu lawan dah. Apa, Bang? Ini, Bang, orang udah gua rendem, Bang. Pakai minyak tanah. Dia racun, makanya dia melar. Gede ya? Kira-kira lu bisa ngalahin kagak? Hah? Ya, ya. Jangan sampai kalah lu. Injek aja di kepalanya udah dari sini. Nah, ajar terus, ajar terus, ajar terus. Apa, Bang? Ya. Ini anak gua yang gua yang kasih. Lawan terus, terus. Jangan sampai kalah. Bang, masih sanggup kagak? Itu napasnya aja udah ngos-ngosan. Mendingan lu cari yang jagoan dikit. Masih sanggup kagak? Hah? Lu cabut golok lu aja. Biar dia tambah ngeri. Buset. Hah? Pakai gol. Abang tembolok dari Manjangan belinya di pasar Kuitang. Daripada golok buat pajangan, mendingan lu jual buat bayar utang. Eh, Bang, tembolok dari Menjangan, Bang, nih tembolok dari Materlogi. Nih golok bukan buat pajangan, tapi buat ngacak-ngacak lu punya biji. Kalau lu masih mempan, mendingan lu pulang. Sampai lagi berdarah-darah. Lu pakai jimat lu dulu sono. Ya. Kalau lu masih darah-darah sih mendingan pulang. Udah bacok aja belah palanya. Belah. Ya. Nah. Hah? Belah palanya. Jangan takut. Lu juga lo kerjaan. Gua kagak ada takutnya. Ya. Ya, Bang, belah aja palanya. Belah. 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 Nah. Lawan terus. Nah, emang gua kagak kasih masuk. Lu masih berani kagak? Gua juga kagak. Udah, Bang. Udah lu kalah. Lu minta tolong siapa? Gua tolongin lah. Belah, belah. Hah? Hebat, Bang, jagoan lu semua, gua kalah gua juga takut. Baik gua lawan. Bang, gimana, Bang? Jagoan abang udah jatuh semua. Iya, emang hebat jagoan lu, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu, tolong lu petikin. Aneh bangga bukan sembarang bangga, Bang. Emang mantu yang kayak gini yang aneh harapin. Bang Budi, kita udah boleh masuk kayaknya. Tapi sebelum masuk, saya mau pesan sedikit, Budi. Kue putu, putu mayang, putu aduk tolong ambilin. Bang Budi kalau mau jadi mantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Bang burung perkutut, burung cendrawasih, Bang, rombongan ayam mau masuk, mau permisi, Bang. Anak Sono.